Nogmaals, goedemiddag, kijkers van Kulturu TV. Ja, nogmaals, goedemiddag, kijkers van Kulturu TV. We zitten hier met oom Rat. Niemand anders dan oom Rat, de welbekende oom Rat. En we zullen nog een vraaggesprek met oom Rat voeren, omdat er enkele, ja, actualiteiten zijn, enkele ontwikkelingen. Ook regarderende de partij waar hij lid van is. Nog steeds trots lid van de partij. We zullen hem vragen naar zijn mening over die zaken. Oom Rat, ja. Mi sabi taki yu gwenti bari den sma wan odi fosi un bigin nanga den onderwerp. Dus yu kan bari den sma wan odi even. Ya. Leki fa un sabi, heri grontapu sabi kba tak' na Oom Rat ensrefi de dya. Mi e bari wan bigi odi lontu heri grontapu. Pe ala Srananman de, winsi pe yu de, of pe yu e tan, dya ini Sranan go miti pe un de, nanga ala sma ini grontapu san e ferstan bun Sranan tongo. Yu sabi tok, un teki wan lobi odi. Ya, ala den man fu wan dorosei san e foloku un, teki wan lobi odi. Heri Europa, teki wan odi, pa. Mi e gi un wan lobi odi. Big up. En un sabi taki yu na stratiman, hosselaar srefi ini a model. Ya, fa a hossel e go srefi, Oom Rat? Fa yu go tapu a strati? Wel, san mi kan taki fu a hossel tapu a strati. A tof, yere pa. A strati tof. Efu yu no de leki wan man leki mi, leki owruman, dan yu no man overleef tapu a strati, yere. Want na now sma mus kon sabi yu fu sma kan tai bisnis nanga yu. Yu sabi, èn a pisi dati tranga. Na den owruman leki mi dya. A e tranga gi unu leki den owruman, na suma na yu leki wan nyunman san no abi no wan klanti ete. Na dede yu o dede, yu o kon dede tapu a strati, yu sabi tok. Dus efu yu ben abi wan prakseri leki wan nyunman taki yu o kon hossel, mi wani aksi fu yu denki bun san yu o du. Efu wan tra lokasi de gi yu, meki yu bigin e luku dape. Ma dyaso tapu a strati, a dangerous. Èn un no wani go ini battle nanga man. Daarom meki un e bigin e taigi yu taki, efu yu abi wan tra sani fu du, bigin e luku a pisi dape. Ma dyaso ini a foto, yu no o kisi yu drai, want dyaso na leki fa yu abi Piring, a Nyumara, den Ahina, na so un de dya. Èn unu e ferdragi unsrefi kba. Èn yu leki wan nyunman san no man nanga a model, suku wan tra model. No kon dya, want dyaso na wan tof sani e psa dya. Ma un e nyan, un e dringi, yere. Un e prisiri nanga unsrefi te un feni a moni kba. Ma fosi a moni feni, kande wan klanti kon, a e tof dya, èn efu yu no man nanga a hiti dati, no kon. Dati mi wani sori den man, want a tof dya tapu a strati. Moni no e feni dya zomaar. Yu mus tof fu feni moni dya. Yu mus de hosselman fu feni moni dya. Èn efu yu no abi en na ini yu, a suku yu o kon suku en. A o moeilijk gi yu feni. Dan yu libi en gi den man san abi en kba. Dati mi wani sori den man. Moni moeilijk fu feni leki hosselaar tapu a strati. Ya, un sabi taki yu de ini wan werkgroep ook tu fu a president. Een presidentiële werkgroep, Oom Rat. En yu ben libi a hossel even fu go wroko tapu a strati dape ini den blok Winti Wai lontu. En ya, un no e si yu moro, san psa precies, Oom Rat? Wel, kon puru a bril even, yere. Meki den sma si mi ai bun. A de so taki mi de ini a werkgroep, ai. A werkgroep Winti Wai Pont Buiten. Mi de ini a werkgroep dati nanga wantu tra brada. Waardoor un ben de in staat fu seti bunbun sani, leki fa un nanga den man ben e taki, sabi tok. Den sani san un nanga den man ben e taki un mus du, un ben de in staat fu du en, un alamala san de ini a werkgroep. Ma te nanga langa lasi, un e si taki, ei, den sani san un nanga den man ben e taki a vergadering, yongu, a no den sani dati e psa. Yu sabi tok. Èn ini a libi, yu no mus kon tumsi, ma yu no mus don tumsi tu. Efu yu e si gevaar ini wan sani, dan yu e naki backstep. Na pe yu e si bun, dan yu e naki stap go nanga fesi. Yu sabi tok. Want gevaar de ini a systeem. Ma te nanga now un de ini a werkgroep ete. Ma a wroko no e go A wroko no e go leki fa a mus go. Luku, mi no wani taki ala sani, want wan fu den dei disi un nanga den man abi wan vergader. Dan wi o luku san a vergader e gi fosi wi o kon taki bepaalde sani. Ma ini a systeem a no e go. Want misrefi no e go moro na a wroko, want mi ben libi mi hustle, ala sma sabi. Mi e wroko gi Sranan. Mi ben wani si vooruitgang fu Sranan. Yu sabi toch. Ma mi meki a muiti, di mi si tak' bijna na porne yu e kisi, dan mi naki wantu baka stap even. Yu sabi toch. Den man wani du a sani, a president wani du a sani. Ma a no ala sani e go bun leki fa a president wani. Yu sabi toch. Den sma o kisi a president kiri ini bepaalde sani. Ma na a president wan, a president wan no man du ala sani. Yu abi fu abi man na yu ondro san kan yepi yu. Bakaman. Bakaman. Èn kande na den man dati e fuck yu op sondro yu sabi. Ma kande den man e sori tak' a e go, ma a no e go. Ma a sei fu winti dape nanga pont, a no e go, a no e go, te nanga now un no si tak' a e go. Heri dei, mi e taigi yu, na bijna dri mun, fo mun mi no go dape moro tapu a project. No, dus mi no e si, daarom mi taki, ei, no, kon du wan interview nanga Oom Rat, efu mi no e si Oom Rat tapu a strati dape srefi. Dati mi wani sori tak' na bijna fo mun mi no go ini a project. Ma mi de ini a commissie, efu wan vergadering de, mi e go. Mi e arki san den fu du, efu wan sani den fu du, mi man gi mi medeleiding, mi e yepi, sabi toch. Ma den sma fu a buurt srefi e klage. Den sma fu a buurt e klage. Leki fa mi sidon dya toch, nanga mi heri ati, mi na wan puru wintiwaiman. Echte wintiwaiman. Èn a sei fu wintiwai pe mi e tan, na ini a real srefi. A ati san e de ondro watra, a komtyi, na dape mi e tan. Dus unu dya sabi a problem fu dape. Yu sabi toch. Den pasi ben betekel. Mi gebore kon miti den pasi so. Betekel, betekel. Yu sabi toch. Ma na now den man broko wan fu den pasi libi afu pasi. Ma oké, mi yere taki a sani start baka. Ma unu leki den man fu a werkgroep srefi, bijna yu kan taki un no sabi neks moro. Dus na so den man e wroko nanga unu ini a werkgroep. Bijna un de ini wan sani fu un strafu. Dus yu kan taki un go opo wan doro gi wantu man. Gewoon zomaar. Dan un tan na a baka doro. Mi na so mi e si en. Ma mi abi moro wreed sani fu taki, ma mi no taki den sani dati tide. Baka a vergadering, dan wi o luku san wi o tyari gi a bevolking. Want dan wi o taki ala sani san e psa now. Want un sabi furu san e psa. Un sabi ala den bedrag fu den moni san den man teki na a president. Ala den sani dati un sabi. Un sabi ala den sani san den man e seti. San wi e si taki kande a sani disi a no wan bun sani, un no o taki en ete. Yu sabi toch. Ala den sani dati un sabi. Mi no e bedreig den man. Ma un sabi ala san na pori nanga san na bun. Dati mi wani sori den man, meki den man de na ai. Want no wan sma no don. Yu kan si mi fesi blaka, ma mi ferstan no blaka. Dati mi wani sori den man. En dan wi go pikin moro fara, Oom Rat, leki fa yu geef aan, wan vergadering e kon. En yu sabi ala presi pe yu e wroko, wan meningsverschil kan de, wan pikin dyugudyugu kan de. Ma kon hoop tak' a vergadering tyari pikinso verlichting kon, meki ala den man fu a werkgroep, leki fa yu taki, den man kan ferstan san e psa. Mi hoop en so tu, na gi dati wi e go. Wi e go gi bun. Wi e go gi bun. No wan man no wani du wan wroko fu en nadeel. Ala man wani du wan wroko pe en e si en strati. Ma yu no kan du wan wroko dan yu no e si yu strati. Dan yu e si tak' a tra man dati no e du neks, ma a man e si en strati. Dan yu san e du a wroko, pe fu yu kon a loktu na gron yu e go. En den sma sabi yu? Den sma sabi mi, èn mi abi a problem dati. Èn den man san de na a wroko srefi, leki den bigi edeman fu a wroko. Den sma no sabi den man. Luku mi na VCB mi e hosel, ala sma sabi. A heri wintiwai sabi, a heri pont sabi, Karkong. Yu sabi toch. Den sma sabi precies pe den miti nanga mi, ala mamanten san den wani miti nanga mi. Fu span mi ede. A no span den span mi ede. Ma now a e kon leki wan span ede, want mi srefi e si tak' mi no de dape moro, toch mi e kisi a problem. Den sma sabi san e psa. Den sma e wani sabi san e psa. Yu sabi toch. Dus wi e wakti a vergadering meki a doro. Dan wi o sori rechtstreeks grontapu san e psa. Wi o sori a president. Èn president, mi wani sori yu wan sani, yu no meki den man kori yu leki a e go. A no e go. A sani kon moro dangerous. Ma un no wani taki ala sani ete. Ya. Dus dati. En dan wi o lon go pikinso moro fara, Oom Rat. Wan fu den ontwikkelingen san wi ben abi ook de laatste tijd. na a benoeming fu yu voorzitter, mi o taki yu voorzitter, want yu na ABOP, ma ala man sa taki yu na ABOP. Yu voorzitter, Ronnie Brunswijk, a man worden benoemd tot koning. Koning Brunswijk, den man e kari a man now. Fa a nyunsu dati kon aan na yu, yongu? Leki ABOP'er, moro furu Srananman. Wel, yu taki en so moi. Fa mi kan taki en, na mi voorzitter, ya. Ala voorzitter fu Sranan na mi voorzitter. Ala voorzitter fu Sranan na mi voorzitter. Yu kan de wan man ini wan bond san e fight fu wan bun sani, yu na mi voorzitter, mi e snapu na yu baka. Santokhi na mi voorzitter. Bouterse na mi voorzitter. Rusland na mi voorzitter. Brunswijk na mi voorzitter. Somohardjo, ala man san de voorzitter na mi voorzitter. Mi e wroko nanga ala den man te a e go bun. Ma ya, a pisi fu voorzitter Brunswijk na mi voorzitter ai. Èn den man benoem a man kon wan kownu fu den Afro-Suriname. A no ala man lobi en. Ma mi wani taigi den man meki den lobi en. Ala blakaman mi wani taigi, efu yu no ben lobi en, lobi en. Saide? Yu no o feni wan wetiman leki wan blakaman, noiti. Na wan blakaman yu o feni leki wan blakaman. Yu no o feni wan Yapanesi leki wan blakaman, noiti, of wan Hindustani. Na wan blakaman yu o feni leki wan blakaman. Èn mi lobi a tori. Mi persoonlijk lobi a tori. Yu sabi toch? Na mi voorzitter, na mi kownu. Un kan taki san un wani, na mi kownu. Èn a no mi wawan kownu, ala blakaman kownu. Tide yu no lobi en, ma tamara yu o lobi en. Den bigisma taki, a na a sem dei san a drei wiri fu a watra a e pori. Tide yu no e si a bun fu en, ma tamara yu o si en. Den bigisma taki, te a taigi yu wan sani tide, yu no abi fu teki en bun tide, ma tamara yu o ferstan san a ben taigi yu. Yu sabi toch, te laga disi a tere koti, a e sabi en olo. Yu sabi toch, dati mi wani sori den blaka brada fu mi, dya ini Sranan, nanga winsi pe un de, so den e si yu, so den e si yu na wan nazaten fu den slaaf, winsi pe yu de, yu kan hori en, mi no o kori yu, mi brada. A man tron kownu, wi e big up a man, wi e respeki a man, ala man meki den man respeki a man. Yu no abi fu kari a man kownu, mi e kari a man kownu. Ma wan dei yu o si san na a sani fu a kownu. Te nanga dape mi wani sori den man. Dus efu mi arki yu bun, Oom Rat, efu mi arki yu bun, dan yu abi vertrouwen in a benoeming fu a VP tot kownu, of meneer Brunswijk tot kownu. Yu abi vertrouwen in a sani dati, èn yu denki tak' a o du wan bun job? Mi abi a vertrouwen, heri Sranan sabi. Nownow de kon de even serieus nanga eerlijk tegen unsrefi. Toch? Wan man nanga ati gi sma. Suma na a man dati yesi? Wan man san e yepi pôti sma. Suma na a man? Na kownu Brunswijk toch? A man ben de VP, a man na vicepresident. Ma a man tron kownu fu den nazaten fu den slaaf. Yu sabi toch? Den man san nyan slaaf. Na a man dati na a enigste man san e yepi, mi brada. President no e yepi un yere. Efu yu fuga go taigi president tak' a no e kiri yu, yu denki a man o luku yu? Oké, den man taki, president taki, a man no e gi yu afisi, a e leri yu kisi afisi. Mi brada, ma efu yu gi mi wan anyumara aka fu uku ini wan pikin go trope krobi ya de, san mi o kisi? Neks mi no o kisi toch. Èn efu yu gi mi wan krobi ya aka fu uku pe anyumara de, san mi o feni? Neks mi no o feni. Dus efu yu e leri mi kisi afisi, gi mi a juiste sani san mi kan kisi afisi, dan mi e sabi tak' mi e kisi fisi. Gi wan krobi ya aka, meki mi kisi krobi ya. Gi wan anyumara aka, meki mi kisi anyumara. Ma no kenki a aka gi mi omgekeerd. Mi no o kisi. Yu sabi toch. Dus gi mi a systeem meki mi kisi. Kownu, mi e big up yu. Ala den man tapu a strati e big up yu. Respeki a kownu. Kownu Brunswijk, wi e respeki yu. Ya man, mi e respeki yu. Mi e gi yu a eer. Want mi sabi san yu e du. Èn mi e si san yu e du. En tot slot fu a pisi dya, Oom Rat, wantu sma geven aan dat ya, efu yu luku a verleden fu meneer Ronnie Brunswijk, leki bankrover en zo, dan eigenlijk a man no fiti fu de kownu. San na yu mening tapu a pisi tori dati? Wel, mi mening tapu a pisi tori dati toch. Luku no, te wan sma dede kba, a no e wiki moro. Te wan sani dede, a e wiki baka? A no e wiki moro toch. Dan wan sani san psa, 1000 yari, 20, 30, 40 yari. Oké. A flaka tan, want te yu kisi wan soro na yu skin, te yu dresi en, a soro e drei, ma a e tan wan flaka. Yu sabi tok, taki yu ben kisi wan won. Yu sabi tok. Ma efu yu seti en bun, a no ala sma e si a won dati. Na sma san e diki ini yu, e luku yu fini, e si a won dati. A roof san a man roof, a no zomaar a man roof a roof. Na staat seni a man tok. A man ben de srudati tok. Den man ben mus pai a man tok. Di den man no wani pai a man, den sani, den man taigi a man go roof. Meki den man taki a sani dati no. Yu sabi fa tok. Èn a man abi en frow anga en pikin. A man no wani en pikin dede fu angri. Na a man du wan sani. Èn te anga now san, ini a roof san a man roof dati, a man du bun moro a heri roof san a man ben roof dape. A man du bun moro a roof dati. A man yepi a volk moro a moni san ben de ini a bank san a man ben teki. Te anga now. Dus meki den man no luku den sani dati moro. Blakaman, un unite. Un kon na wan, na dati a man e streven gi. Ini a heri grontapu tok, blakaman mus kon na wan. Ma no wan fu den tra volk no wani blakaman kon na wan. Ma den tra volk de na wan yere. Ala den tra volk de na wan. Ma na blakaman den e frede gi, blakaman no mag kon na wan. Luku leki fa un de dya na Sranan tok, leki blakaman. Yu abi Saramaka, yu abi Marrons, yu sabi tok, yu abi Pamaka, Aluku, kari kon. Na so a prati ini den Hindustani tu. Na precies so a prati ini den Hindustani. Ma di fu den Hindustani prati ini geloof. Yu abi Hindu, Muslim, kari kon. Yu e si tra man e bari Ram Ram, Sita Ram, a man e taki nee, mi a no Ram Ram, mi na Yesus Kristus. Tra man e taki mi na Muslim. Dus a geloof fu den man prati ini wan tra systeem. Ma di fu den man no e sori. Na di fu blakaman wawan e sori. Fu sanede? Un no lobi unsrefi. Un no wani ferstan unsrefi. Meki a sani dati kon stop. Ini a heri grontapu tok, na blakaman wawan bribi e sori tak' un no lobi unsrefi. Bepaalde sani san e psa, luku san e psa, mi man. Luku den man du wan sani tok. Tra dei mi e si wan sani dape na dei telefisi. Den man go puru wantu sma na den oso dape na Annaslust tok. Dan yu mus luku a gron, den sma ben abi en sinds 2004 tok. Den sma ben abi a gron. Den man sa go suku a gron 2016, feni a gron tok. Na san den man du? Den meki en kon tron wan stichting. Dan suma den man poti? Suma na den edeman fu a stichting? Wantu Hindustani. Suma snapu a den man baka? Wantu blakaman. Ma te den man e go fight den man, suma e go? Na den blakaman e go. Dus ini ala sani fu den tra volk, blakaman mus kiri blakaman. Èn mi wani a sani dati kon stop. Den man taki fu fight wan blakaman, na wan blakaman yu mus abi. Mi wani a sani dati kon stop ini a heri grontapu, mi brada. Meki un stop nyan unsrefi. Meki un stop nyan unsrefi, mi man. Un alamala na famiri, na wan boto tyari un kon. Na panya den man panya un go dape, leri un taki so, yu na so, yu na disi, yu na dati. Dan un soigi a problem, den man kon na wan. Dan un e wroko anga en, ma un na wan together. A no ala man sabi ensrefi, a no ala blakaman sabi ensrefi. Vooral den foto brada fu mi dya. Yu sabi sanede mi taki dati? Den man dati, zodra yu si den tan ini a busi, den man e si yu leki wan tra sani. Yu sabi tok? Den man no e luku moro taki yu na wan blakaman. Ma a man no sabi taki kande en afo lowe gwe ini a busi tu. Luku, mi o gi yu en moro netjes. Yu e si winti tok, yeye tok, e kisi sma na foto tok. Ma a e taki Oudkans, a e taki Saramakan. Ma a sma san, a asi fu en tapu san e bari tok. Na wan puru fotoman san no e ferstan Oudkans, a no e ferstan Saramakan. Ma a winti e taki en. Fu pe a winti kmopo? Efu a no yu bigisma sani, a o kon bari a yu tapu? A no o kon bari a yu tapu. Na yu bigisma sani e kon bari a yu tapu. Dus meki un unite kon na wan, meki un hori unsrefi na wan, un alamala na wan. Èn a bigisma sani, a abi bun anga opo. Para. Para. Na kowna sma de a Para. den sma fu Para na Kownasma. Na fosi san den ben de. Ma den no ben e feni nanga densrefi, den ben e pina a wan. Na lowe na busi go koti Para nanga den pikin fu en. Na dape den libi anga densrefi meki pikin dape. Meki den go luku a heri stori. Yu sabi tok. Mi na wan buskondre boi, ma mi sabi. Un alamala na wan. Un alamala na wan. Meki un stop faiti unsrefi. A sani fu a kownu disi tok. Meki den man teki en ini lobi. Meki den man teki en ini lobi. Un no o feni fu tra sma. Rutte of fa den e kari a kownu fu Nederland. Willem-Alexander. So. Willem-Alexander. Na wan kownu. Aksi den Srananman san de dape na Nederland. Efu den man no e dini a man. Efu den man no e eri a man. Ala Srananman san de na Nederland e eri a man, want a man na wan kownu. Ma suma na a kownu dati? Maar wettelijk, unu no abi wan koningschap in de wetten fu dyaso, Oom Rat. Na democratie, un abi presidentieel. Dus dati na tru. Na tru, un no abi en dya, ma a systeem fu Holland abi en. A systeem fu Holland abi en, ma pe den man feni en? Suma fosi ben de kownu ini grontapu? Na blakaman tok. Na Afro, na blakaman. Den Afrikan. Na dape kownu start. Na dape den man go leri san na kownu. Den man kisi kownu tyari kon dya tron slaaf tu tok. Den man no luku taki na wan kownu. Den man kisi en tyari kon slaaf dya. Daarom meki a abi yeye bari tapu sma dya e taki en na kownu. A ben de kownu, yu man go strei anga en. Yu no mus go strei anga en, a ben de kownu. Ma di den weti, den slaaf basi kisi den man tyari kon dya, a man no luku taki a man wan kownu, a libi a man, a kisi ala san a kisi tyari kon dya. Den man kisi kapten dape. Kon basiya, kon slaaf dya. Èn ala den yeye dati e bari a sma tapu. Mi na wan kapten Apuku. Yu sabi fa tok. Mi na wan basiya of mi na wan kownu. Of mi na, yu sabi tok. Dus na dati den man wroko nanga unu. Dus a kownu san un kisi dya, a no de ini a wet fu Sranan. Ma pikinpikin a o kon. Pikinpikin a o kon. Te nanga dape mi wani meki un lobi unsrefi, brada. Ala lobi, brada nanga sisa, meki un lobi unsrefi. Efu mi no taki wan sani bun, mi taki wan sani fowtu, mi e begi pardon. Mi e begi pardon. Mi e begi pardon fu san mi taki fowtu na ala den afu Suriname, brada. Na ala den blaka brada nanga den sisa. Meki un unite. Ini a heri grontapu den man e frede un. Un na moro tranga man fu grontapu. Efu den man beri wan blakaman nanga wan wetiman sei anga sei, 30 yari langa tok. Te yu go luku baka tok, kande yu no si a wetiman moro, ma kande yu o si saksi fu a blakaman ete. Un na king fu grontapu, ma den man e frede fu un unite. Na daarom meki den man panya unu, den man ben frede unu. Suma na den eerste man san meki wagi san e rij nanga watra? Na blakaman, den man kiri a man tok. Buitenboord san e rij nanga watra tapu liba, na blakaman, den man kiri a man. Dus bepaalde telefoon tok, na door blakaman a kmopo ini Afrika. Want wi e taki nanga krabasi, den wetiman kon luku fa wi e taki nanga krabasi, a tra man e de te na a tra dorpu dati, yu anga a man e taki dya. Ma nanga grunwiri un ben e du en. Nanga grunwiri, ma den man meki en wan tra fasi nanga satelliet nanga ala tra sani. Dus krusu de fu den sani san den man e tyari kon tok, e kmopo ini blakaman. Fa un ben luku a yuru, fa den sma ben saka. En dan wi o rond af even snel, mi si taki alen o saka kon. Dus dan wi o rond af even, Oom Rat, nanga onderwerp fu a gesprek dya eigenlijk. A koers, Oom Rat, a koers e stijgen baka. Tide mamanten mi taki nanga DNA-lid, meneer Yogi, a man gi en mening ook about a koers. En wan fu den sani san a man taki na den casino's, den man san abi omeni bigi moni, SRD, den man e go wissel a moni tapu a blaka wowoyo, meki a koers e stijgen ook tu. San na yu mening fu a koers stijgen, Oom Rat, want ya, a koers e kiri den sma. Wel, san mi kan taki fu a tori dati, san meneer Yogi taki dape a no lei. Mi no lobi arki Yogi. Ma fu a pikin pisi tori san a gi dya, mi e gi a man wan 10. Want a man kon puru bosu. A man taki a tru. Ma mi, fu mi mening, den man na mati yere. A regering fu Sranan nanga ala den moniman fu Sranan na mati. Ya, yu taki moniman nanga moniman e go tapu deal. Yu man leg en uit ini so gi den kijkers. Moniman nanga moniman na mati, moniman nanga moniman e seti business. Leki fa den man fu den casino dape tok. A man lai anga dala, a man lai anga euro, a man lai anga SRD. Anga suma yu denki a e wroko? Nanga den sem toppers san de ini assemblee. Leki fa mi anga yu e taki dya tok, na mi anga yu na tu moniman tok. Dan a bangi san un sidon dya tok, a bangi disi, un e du business anga a bangi disi. Tok? Ma na yu wan e sidon tapu a bangi. Ma mi abi aandeel ini a bangi disi. Dus te den sma kon, na yu wan den e si tapu a bangi. Ma den no e si mi, efu den si mi snapu te dati, den o bereken taki mi na wan suma man snapu dati. Ma kande a moro bigi aandeel fu a bangi disi na mi abi en. Yu sabi tok, na dati na den moniman nanga den moniman ini a kondre dya. A koers kan saka, ma den man no wani saka en. Mi ben taki kba taki meki den man trek den vergunning fu den KMBO nanga bepaalde casino. Den casino furu tumsi ini a kondre. Den KMBO furu tumsi ini a kondre. Ma ala den man abi aandeel ini den business. Yu leki wan president of wan minister of VP of san, efu yu furu wan 300 miljoen SRD, dan yu sabi taki a man fu a casino disi kan feni a valuta gi yu snel. Pe yu o tyari a 300 miljoen SRD go? Yu o tyari en gi a man fu a casino fu drai en kon gi yu valuta tok, snel snel tok. Dan yu o wani casino tapu? Of yu o tyari en gi a man fu a KMBO, wani a KMBO tapu? No tok. Of kande yu e gi a man moni fu bai moni. Yu o wani dyansa man? No tok. Den man na wan. Den man na mati. Den man sabi san den e seti. A koers tok, den man disi no man drop en. Den no man of den no wani? Kon un taki, taigi mi na volgens mij taki a regering no wani. Kon un taki den no wani, want den no wani du den juiste sani san den mus du. Ma a volk e firi en. Den man no e span anga yu. Den man no e span anga suma e firi en. Yu sabi tok. Luku leki fa den casino de. Den man kon anga bepaalde wet. Efu yu e kisi wan moni leki 7000, leki fa a meid taki, kande yu yere a tori dati. Wan meid taki, efu wan man e kisi 7000, a no wani a man dati fu en masra. Yu sabi tok. Dan efu yu e kisi 7000, yu no mag go ini wan casino. Dati wani taki yu de beneden. Yu sabi tok. Ya, want furu sma sa de rond a armoedegrens, ma san no e verdini psa 8, 9000, wi e si furu fu den sma e de ini den casino, mi kon ferstan ook tu. Den sma e go suku a libi, ma juist dape libi no de. Mi srefi e go tu. Mi no e prei bunbun sma, want den o skrifi taki Oom Rat, wi e si yu tu. Ma mi e go tu, èn mi srefi e si yu tu. San yu skrifi taki Oom Rat, mi e si yu tu. Mi e si yu tu. Ma meki den man teki a wet dati tok. Efu yu e kisi 7000 SRD, kon taki vanaf 8000 SRD, yu no man go ini wan casino go dobbel. Bai nyan poti na yu oso. Dus eigenlijk soso sma san abi echt moni mus man go ini a casino. Meki den moniman go dobbel. Den no e firi en. Den no e firi en. Mi brada, te wan moniman go dobbel tok. Efu a man abi dri supermarkt, a man go dobbel, a man lasi 200.000 US tok. Efu a man ben e seri wan sani 1,50, tamara mamanten a e kon 2 kolu. A man feni en moni baka. A man feni en moni baka. Èn pe a man e feni en, na mi nanga yu. Yu sabi fa tok. Ma di un sabi en so, dan meki taigi den, meki den man rem den man vanaf 8000, no go. No go. Kon anga yu slip nanga yu ID card taki, yu sabi tok, security guard e luku yu fesi a doro fu a casino. No, yu no e verdini bun, yu no mus kon. Yu sabi tok. Want a pina e kon moro hebi, want na yu e klaka. Mi brada, a tide. Èn dati meneer Yogi geef aan taki dati meki a armoede e kon moro bigi. Pôtisma e go lasi moni ini den casino nanga Suribet. Oi, te yu lasi a moni tok, direct yu e si a pina fu a kondre. Mi srefi e go tu, tan langa. Te mi lasi mi moni tok, direct mi e si a pina fu a kondre, taki a kondre no e drai. Ma te mi abi a moni ini mi saka, mi si taki, ei, mi kan bai brede, mi kan bai melk, mi kan bai gruntu, mi kan bai meti, tyari go na oso. Winsi fa a diri mi kan bai en, mi no e span. Ma te mi go, te mi lasi en, mi si taki mi no man bai neks. Direct mi e taki a kondre no e drai bun. No kosi doti taki toch, Oom Rat, yu e kiri mi, Oom Rat, yo. Hey mensen, beste kijkers, sorry hoor, mi no gwenti kosi. Ma na wan spanning fu wan tori mi wani go even fa a sani hiti tapu a strati. Dus na dati den man mus du. Meki den man teki wan wet, efu yu e kisi bepaalde moni, yu no mag go ini a casino, yu no mag seni sma go bai top-up gi yu. Yu no man bai top-up. Meki den moniman wawan prei. Ja, dus kijkers, onze verontschuldigingen voor de krachtterm kwam even eruit. Onze verontschuldigingen nogmaals. Oom Rad, wan tra sani san e plei los fu a koers san e kren en a ordening fu a casino sector, leki fa u taki kba. Ya, wan tra sani san e plei now de na reshuffling. U si tak' minister Jubithana fu TCT dini en portefeuille en a man skrifi brifi gi president taki a man no de moro, a man bedankt per 1 augustus, a mun san e opo kon. En meneer Yogi geeft aan, a man gi wan pingi, a man taki na interview taki a man kon ferstan, a no a man e taki, a man taki a man kisi informatie taki minister Jubithana eigenlijk no man feni en so bun nanga a VP. A fasi fa a VP e taki nanga a man, dati meneer Yogi geeft aan, dati a man kisi a informatie dati fu wantu sma. Sabi den na leden, den man abi den sma san e gi den pingi. En yu na ABOP man, yu na Bravo man. Yu sabi minister Jubithana fu TCT, san yu feni fu a pisi tori dya? Yu denki tak' VP werkelijk e taki wan sortu gro fasi go miti bepaalde fu den sma san e wroko gi en? Wel, san mi kan taki, san mi sabi fu a VP disi, a VP na wan srudati. Soms VP e taki tranga, ma a man no e meen san a e taki. Yu sabi tok. A minister Jubithana, a man nanga a VP wroko langa, a psa 3 yari tok, 3 yari nanga omeni mun. 3 yari nanga 2 of 3 mun tok. Want a man geef aan tak' na om persoonlijke redenen meki a man e bedankt. Wel, dan a persoonlijke reden san a man abi, dan a man srefi mus kon taki en. Ma efu a man no taki en, mi nanga yu no o sabi en. Hoor en wederhoor. Yu sabi fa tok, a de na a man. Ma wan sani san mi wani taigi Yogi nanga ala den tra Hindustani brada fu mi, san mi e si den man e du. Te a vicepresident e du wan bun sani, den no e kon taki en. Te a VP e du wan bun sani, den no e kon taki en. Ma te den yere wan pikin negatief fu a vicepresident, dan den man e kon taki en. Mi de ini wan appgroep nanga den man. Ala wan negatief sani san den sma o taki fu a vicepresident, den man e poti en kon ini a groep. Ma te yu e taki wan bun sani fu a vicepresident, den man no e poti en. Dati wani taki a vicepresident no mag feni bigi nen. Ma a no politiek, man, Oom Rad. A so politiek e plei ini Sranan dya, un si tak' so a politiek e plei. Den politiek dati a no bun politiek. Den politiek dati, mi brada, a no bun politiek. Poti a bun nanga a ogri. Poti a ogri nanga a bun. Meki un si taki a no ogri wan de, ma no leri un ogri wan. Un no wani sabi san na ogri wan dya ini a kondre, un wani sabi san na bun tu. Ma dyaso ini a kondre disi, den man no e meki a bun skèin, na so ogri e skèin. Dus den man e kweki ala den bakapikin kon nanga ini ogri. Ini negatief den man e kweki den bakapikin kon. Dan yu e leri a pikin san na ogri tok. Yu e luku, nownow de, efu yu abi wan beibi fu 1 yari, mi brada, yu abi sma telefoon. A beibi e bigin e suku fu go ini a sma telefoon. A no e ferstan neks. Ma efu te yu hori a beibi so, te yu e du so ini a telefoon, a e luku. Tamara te yu poti a telefoon, a e du so tu. Den pikin flen. Den pikin flen. Dan yu e bigin e poti soso ogri kon ini a systeem. Na ogri a pikin o ferstan. Tamara te a o wroko nanga a telefoon, na ogri a o poti go na doro tu. Meki un stop leri sma ogri, meki un leri den bun. Luku a president, tok? A go dape na België, tok? Den sma bari omeni sani gi a man, mi e fowtu a pisi dati, brada. Na wan owru video. Tok, oké. Winsi na wan owru video. Na di a ben kon na Nederland. Oké, winsi na wan owru video. Tok, mi e keur en af. Mi no lobi en. Ma na unu president, winsi fa yu drai en. President. Want efu mi go na Nederland nownow, den man aksi mi taki, fu pe yu kmopo, mi o taki Sranan. Suma na yu president nownow, na Santokhi. Suma na yu vicepresident? Ronnie Brunswijk. Yu sabi fa tok, den sani dati mi e keur af. Meki un stop den sani dati, meki un stop kosi a man. Yu sabi fa tok, te un e kosi a man, un e gi a man wan moro wrok tapu blakaman. Want pe a man ben mus du wan bun sani, a man e drai du wan ogri sani. Pe a man ben mus keur wan wet goed, a man e hori en langa na baka, a man e puru en gi unu taki un e fuck mi op, dan mi o sori un taki a mi na a man. Kon un libi samen, dan bepaalde sani o stop. Meki un no kosi unsrefi moro. Want te a president du, leki fa den man kosi a president dape na wan owru wan. Den man no poti en kon ini a appgroep pe mi de. Ma president e du wantu bun, taki wantu bun sani, den man e poti en kon. Ma te den sma e kosi Brunswijk, den man e poti en kon. Ma te Brunswijk e du bun sani, den man no e poti en kon. Ma kande yu mus poti en kon. Te yu poti en kon, a e hati den man. A e hati den man te yu poti en kon. Yu sabi toch. Ma wi nanga den man na wan kowlibi samen. Mi nanga den man, un de ini wan werkgroep, winti wan e pon buiten. Meki un wroko gi Sranan, efu a de fanowdu fu un wroko gi Sranan. Want te nanga san mi e si, mi e si leki den man meki wan broki na un tapu. Ma unu na stratiman, na koniman, un sabi ala san e psa. Un kisi 14 hectare dape na Para, den man poti en kon tapu wan stichting. Ya, ma un no gi den tumsi tu, den tori dati tumsi dipi leki fa un taki kba, Omrad. Dati wan, mi e ferstan tak' te den man o puru yu, dan a stichting wan dati e tan nanga den seibi man, na den seibi man e kontrole a presi. Yu sabi toch. Dan efu dri pinaman de of fo pinaman nanga dri miljonair, efu den miljonair taki den man o seri kande 14 miljoen US, dan efu den wani gi ala den pinaman 1 miljoen, san yu denki den man o du? Den man o go eens na den tra 30 man san den man ben feni a 14 hectare nanga un nen, na un na a neks. Yu sabi toch. Dati mi wani sori den man, meki den man du en bun. Mi nanga den man e wroko, mi no taki den man o du en. Ma mi e bigin e sori den man fa unu e si en. Èn fa a kan kon, fa a kan psa. Dati wani taki un de na ai. Un sabi ala san e psa na winti wan toch. Un e si te kokro e bai of kokro no e bai. Un e si te ston e bai efu ston no e bai. Un e si te smenti e bai efu a no e bai. Te un e drai smenti dape, un sabi omeni paki smenti nanga omeni kroiwagi skerpsandi nanga omeni kroiwagi krenti un e poti, efu a bun efu a no bun. Dati na san den man e sori unu, yu sabi fa toch. Dus un no wani kon taki den sani dati, un nanga den, un wani libi ini lobi nanga den man, meki un wroko samen. Yu sabi toch. Meki un wroko samen. Yu sabi. Te nanga dape mi wani sori den man. Sranan, un teki a big up, mi e bari un alamala, winsi pe un de, winsi pe un e tan, un teki a big up. Un no abi fu koskosi. Un no kon koskosi un blaka brada taki ai, disi nanga dati, nei. A ben kan de taki na Bouta ben teki mi wan komesi tu, mi ben wroko nanga Bouta. Yu sabi toch. A ben kan taki na Brunswijk ben teki mi wan komesi, mi ben wroko nanga Brunswijk. Ma Bouta no teki mi noiti ini komesi. Brunswijk no teki mi noiti ini komesi. Na Santokhi teki mi ini wan komesi, nanga Santokhi mi mus wroko. Na gi Sranan man mi e wroko, gi Sranan. Ya, ma a no e go bun. Ma un teki a big up. Ma mi abi a bribi taki a kan kon bun. Te a no go bun, un o yere. Mi no taki neks ete. San mi taki dya, neks mi no taki ete. Moro wreed sani de na baka fu taki. Ja, we hebben een afspraak, dus kijkers, we hebben een afspraak met Oom Rat. Zoals het hoort. Wakti, wakti, mi no kba ete nanga yu, Oom Rat, hori span even gi mi. Kijkers, we hebben een afspraak met Oom Rat. Er is een vergadering namelijk gepland door de commissie. En zoals het hoort zullen we dan even kijken wat de vergadering met zich meebrengt. Alvorens we verder gaan op andere zaken. Oom Rat, leki fa yu geef aan, regering no wani saka a koers, dati na yu mening natuurlijk, ala man abi en mening. En ja, moniman nanga moniman e go tapu deal, dus volgens yu dan de regering, den man san mus teki de besluiten fu wroko go miti a, ja, stabiliseren fu a koers. Taki den man eigenlijk e du zaak nanga den man san e opo a koers. Dat is duidelijk, Oom Rat. Yu ben hali wan pisi tori aan fu wan uitspraak fu wan dame, un no go tumsi dipi. Ma yu leki hosselman tu, yu sabi furu man san e du den sortu wroko dati. En want tu sma aksi mi ook tu taki ya, mi mus taki nanga wan sma about a onderwerp. Ma mi persoonlijk de vind a onderwerp tumsi belangrijk fu go ini tapu en. Ma mi o aksi yu, eenmaal mi abi yu dya. En fu den sma no neem mi kwalijk, dan mi o aksi yu leki wan stratiman, yu leki wan man san sabi furu fu den boi san e du security wroko, den man san e verdien 7, 8000. San na yu mening fu a pisi tori dati, toch? Leki fa a dame abi en mening, we respecteren en ook tu, laat me dat duidelijk zeggen. Ala man abi en mening. Ma san na yu mening tot slot, Oom Rat, fu a pisi tori disi dati, ya, wan umasma, wan dame eigenlijk no e luku man san e verdien 7, 8000. San na yu mening fu a pisi tori dati? Wel, a sma abi en bigi leti taki a no e luku man san e verdien 7000 SRD per maand. A ten kon tranga, is mooi en waar. Ma dati wani taki yu leki sowan uman, yu no wani man. Yu no wani abi wan man. Yu wani abi mannen. Mannen, dati wani taki laiman. Want yu no wani de nanga wan man san e verdien 7000 SRD. Yu no wani kweki yu pikin kon ini wan bun libi fu yu pikin kan abi wan bun libi. Want wan man san e verdien 7000 SRD, toch? A man dati e go uiterste gi en gezin. Wan man san e teki dekati go wroko 7000 SRD per maand. A man dati e go uiterste gi en gezin. Yu sabi toch, mi brada. Yu no o pina. Winsi a man e pai yuru 2000 SRD, winsi na wan pikin oso fu tu kamra of wan kamra. Yu leki a frow dati mi o sori yu taki yu no o pina. A dei san yu e pina, a man srefi e pina. Dati na te yu wani abi wan man fu sorgu yu pikin. Want a man o kon nanga a denki taki, ei, eind van de maand mi mus puru a yuru oso moni, a 2000 poti na wan sei. Oké, luku 4000 dya, frow. Mi no abi moni fu gi yu a yu anu. Daarom meki yu leki wan frow yu mus wroko tu. Go suku wan wroko. Mi lobi den gentleman te yu wroko, mi e si den dya. Daarom meki wan man leki fa mi dya toch. Mi sabi, yu no e si go ini wan libisma ati. Ma mi sabi ongeveer suma na den bun meid san e waka so dya, san kan libi nanga wan man. Efu mi no abi frow, toch, mi sabi taki a dame disi mi kan suku en, man nanga en kan skopu en pikinso fara. Winsi un no skopu en fara, ma un kan de wan tu yari. Want a sma e wroko, a no fu a sma moni. Mi e hustle, mi e wroko. We e bouw op samen. We e bouw op samen. Un kan nyan, un kan dringi. Ma efu yu e sidon luku fu a man wawan, dan yu no wani dati. Èn den sma dati san abi den bigi ain dati toch, un voorzichtig, want siki lai. Siki lai. Èn mi sabi taki un no e span nanga a siki moro. Un no e span nanga a siki moro, vooral dya ini Sranan. Un e si a siki leki wan moi moi sani. Ma a siki lai. Un no go teki lawlaw stap, brada. Wan man san e verdien 7000 e go uiterste gi en gezin, yere. A man e bai sani poti tapu tafra, yere. A man e meki moiti, yere. Plus wan man san e du security wroko. Te a man vrij, a man e go du wan tra wroko, yere. A man e feni tra pikin moni tyari kon, yere. A brede e bai kon op tijd, a melk e bai kon, a sukru e bai kon. Na moi krosi kande a man no man bai. Kande moi krosi a man no man bai. Ma fu sorgu, a man o sorgu. Meki den umasma taigi mi san den wani. Wan man san e weri moi krosi, of wan man san e drai wan oso? Want a man san e weri moi krosi, a no ala man man drai wan oso. A man o bai wan bruku, a man o bai wan pata, a man o bai wan trui, moni klari. A man no e span nanga yu nanga den pikin. Yu sabi fa toch. Ma a man san wani sorgu en oso, en frow nanga en pikin, a man sabi taki wan sani mus kon tapu a tafra. A man sabi taki tamara a kan meki wan moni, na a man bai wan trui. Yu sabi fa toch. Ma a modoman toch, a o bigin e bai a trui fosi. En sanede meki mi e stel yu a vraag, omdat te mi luku bepaalde fu den reactie, den man, wantu man fadon na a dame skin. En misrefi mi feni en pikin jammer ook tu. Omdat ala sma abi en mening. Mi ook tu abi mi mening, ma bepaalde sani san wantu man taki, wantu hosselman, leki fa yu de a hosselman. Te man taki, dan a sma no man luku mi leki hosselman srefi. A sma no man luku unu. Want yu kan si wan heri miljoen na mi. Toch? Winsi na fu mi, yu no sabi efu na fu mi. Yu sabi toch? Winsi a no fu mi, yu no sabi efu a no fu mi. No meki a strati kon bruya yu. Un leki stratiman, un e feni moni. Mi e si wantu man fu dya nanga wan lo bigi bom SRD. Ne mi e taigi yu, un e feni moni. Ma un e abi un wrokomoni, yu no kan kosi a bigi bom leki na wan bom fu kon nyan klari nownow de. Dan tamara fa mi e feni en baka? Efu yu kon poti yusrefi, mi wani bigin e taigi yu taki efu yu kon poti yusrefi, a liever yu bigin e teki a man fu a 7000 SRD. Bigin e teki a man fu a 7000 SRD. Na unu yu o nyan psa 7000 SRD. Ma a no wan heti. Na pikin pikin. Na tu barki, dri barki. Tu barki, dri barki. A dati mi wani sori. Yu o nyan psa 7000 SRD. Ma na pikin pikin. Tu barki, dri barki, te langa yu feni wan feifi barki. Te wan bunbun moni meki yu feni wan sani. Yu sabi fa toch. Ma efu yu abi a man san e gi yu a 7000 SRD, yu bigin e hori en yere. A man dati de gi en gezin yere. Fa mi de ya mi abi mi gezin. Mi abi mi oso, mi frow nanga mi pikin. Mi no e pina. Dus yu leki wan tra meid, toch? San no e de nanga a man fu 7000 SRD. Efu yu wani kon meki wan stap nanga mi, mi o power yu yere. Ma a no leki fa mi e power oso. Want mi no e pina oso toch. Mi a no den man san e teki strati bigi moro oso. Mi e teki oso bigi moro strati. Dati na mi. Yu sabi fa toch. Èn mi no e luku frow moni. Efu mi de nanga yu abi moni, yu e gi mi, mi e teki. Èn mi o gi yu baka te mi abi. Na wan anu e wasi a trawan. Dati mi wani sori den meid, un no abi bigi ai, sikin lai. Mi ben taki en omeni leisi kba ini interview, sikin lai tapu a strati. Èn na den moniman abi a sikin. Èn den meid san abi bigi ai, grootste fu den, deel fu den abi a sikin tu. Ai. Ma den modo, den moi, den e brenki. Ma no go. Na leki te wan bakra abi wan lota tapu en skin, yu no e si en toch. Na precies so a moi brenki meid te abi a sikin a so yu no e si en. Te wan wetiman abi wan lota, yu no e si en yere. Efu yu no abi ai fu si en. Na blakaman lota yu e si. Èn na blakaman lota na a man fasi yu bi dusu. Na dati yu o si. Èn a wetiman lota, a weti leki, yu sabi taki lota weti toch? Yu abi a bun weti lota toch, a weti leki a man skin, yu no e si en. Kande a man yu e skin lai nanga lota. Yu no o si en toch? Ma te a blakaman lai lota, direct yu e taki a blakaman dati lai lota, yongu. Ma un teki un big up, un no abi bigi ai, mi e taki nanga unu. A taki fu a meid dati, mi sabi taki bun furu fu un leki umasma, un dyompo piki taki a meid abi leti, abi leti ai. A abi leti, ma un teki en voorzichtig, efu un wani wan bun libi, un no hasti baka a libi. Moniman lai san un pori, ma un no lon baka den moniman. Meki a moniman lon na yu baka. Meki wan moniman lon na yu baka. No go snapu dan yu e si a man e psa yu ede, dan yu e luku taki a boi dati yongu, of a man dati yongu, a boi dati yongu, a man dati. Ala leisi te yu si en yu e luku a man. A man srefi e luku yu taki, a man disi e luku luku mi yongu. Yu no feni wan bun sani fu a man. Waka kon netjes, meki a man spiti na yu tapu. Èn te a man spiti na yu tapu, koti skin gi a man leki yu no abi a man fanowdu, fosi a man doro pe a e go. Dan a man o si yu leki wan bun meid. Ma efu a man spiti na yu tapu, dan yu drai go direct toch. A man srefi o breken taki na so yu e drai go na ala sei. Yu mus koti skin, mi leki wan stratiman e taigi yu koti skin. Winsi na misrefi, seki yu bele o meki mi e luku. Yu e waka psa. Yu sabi ini yu ati taki yu wani snapu taki nanga mi. Yu abi a firi taki yu wani taki nanga mi, ma koti skin, no lon kon direct. Want te yu lon kon direct, den mi na faya yu de. Ai. Oom Rat, the man himself. Ja, kijkers van Kulturu TV heeft dat gehoord. Ja, niemand anders dan Oom Rat. We hebben ook iemand anders even snel, un no hori tumsi langa. Eigenlijk mi meki wan nyun afspraak nanga yu, ma yu wani taki wan sani even ini a live dya. Dus dan wi hori even. Yu man leg de kijkers uit suma na yu precies. Mi na Gili, meer bekend als Star. Sabi, mi e big up ala heri kondre, ala sei, Suriname, Amerikan, yu sabi, ala den grenzen, ala sei pe un de, yu sabi. Dus un teki mi ini lobi. Ciao, ciao. Èn san yu ben wani taki precies na a kba fu a interview dya, san yu ben wani taki precies kon miti kande den beleidsmakers, a volk fu Sranan? Ya, dus san mi ben wani taki, san Oom Rat taki. We zijn na Oom Rat taki ala sani kba als het ware. Ma a no san a man taki, dan mi mus mene nanga a man san a man taki, of mi mus waka baka a man, want mi abi mi eigi mene san mi mus taki tu. Ala man abi mene. So, ala man abi mene. Ma een en ander tu. Dus het vallen op tapu na a zelfde systeem tu yere, want yu sabi efu wan man e du bun, a power dati noiti yu o feni. Yu sabi, wan man e du ogri, a power dati a man no o feni tu. Yu sabi san mi e taki toch. Ma kon un proberi fu ala uman du bun. Yu sabi? Èn door a bun, wi o feni altijd wan nyan fu en. Yu sabi toch, want den man e taki, ai, winsi yu e du bun dya te, yu no o feni no wan bun, yu no o feni no wan tangi. Yu sabi san mi e taki toch. Ma a tangi, fa yu o feni a tangi? A tangi na via Masra Gado yu e feni a tangi. Anga wan sma srefi san yu no ben denki taki a o blesi, a dati e blesi. Wala kande toevallig yu fadon. Leki fa mi anga Oom Rat e de heri dei dya. Dan efu Rat no de fu yepi mi, suma mus yepi mi? Dan wan heri tra sma mus yepi mi. Ma efu Oom Rat de krosbei na mi sei, na Rat o opo mi taki, ei, yu na mi collega, yu na mi brada, opo kon un gwe. Dus leki fa a man taki en so taki un hori unsrefi ini lobi, meki a heri bevolking, winsi na yu Hindustani, yu Yapanesi, winsi suma na yu, Ingi, het maakt niet uit, meng, want Sranan na wan switi kondre, want luku fa un meng. Yu sabi, yu abi buskondre, dan ini a buskondre apart baka yu abi Dyuka boi, yu abi Kotika boi, yu abi Pamaka, Aluku. Dan luku so switi, a nengre boi e lobi a Dyuka meid. Yu si, a kuli boi e lobi a Saramaka meid. Dus yu si fa a systeem de. Dus a so a systeem e mus tan varieer. Dan a samenleving altijd a o go. Luku fa a regering de, na mix. Yu si, a no taki na puur Hindustani wan dape of puur Dyuka boi of puur Saramaka boi of puur Matawai. Yu si, ala un de ini wan. Yu si san mi e taki toch. Dus leki fa a systeem de, meki a sani go yere, mi no o kori un. Dus leki fa a model de, un kon na wan, un unite. Dan samen zijn we sterk. San na yu boodschap tot slot go miti a president, a vicepresident, den tu man san eigenlijk e teki den bigi besluit, a wan ini a RVM, èn a trawan e teki den moro bigi besluit. Ya, san na yu advies go miti a eerste nanga tweede burger fu a kondre? Dus mi mening, mi no kori unu, dus den ten no de moro, na den dei wi e go, yu sabi san mi e taki toch. Dus den laatste sani san libi dya, san den volk e eis, san den man bigin e du, meki den man bigin e meki moiti fu e du een en ander. Yu sabi toch, want a volk, na dati a volk abi fanowdu. Yu sabi toch, dus leki fa president dape, mi no wani taki wan sani tegen a man, leki fa VP dape, mi no wani taki wan sani tegen a man. San mi kan taki, meki den man meki moiti du en. Want efu den man no du en, sowieso na wan tra regering o kon du en. Dus mi mening, meki den man du en, meki den man du en bun, meki den man suku fu seti wan sani gi a volk. A volk no o klagen, yu sabi. Ma efu den man e meki a volk o klagen, dan sowieso dan den man o abi fu suku wan tra post of wan tra baan. Oké, dan wi yere dati ook tu, kande wan gi wan advies go miti, yu de ini wan commissie ook tu, mi ferstan, a sem commissie fu Omrad? Ya, af en toe mi de ini a commissie tu, dus mi e yere san den man e taki nanga san den man e du, yu sabi. Ma dus mi srefi no abi neks, mi no abi furu fu kon taki ini a systeem. Yu sabi toch? Kande yu abi wan advies go miti kande a voorzitter fu a commissie, ya, yu kan taigi a man via Kulturu TV live, meki a man ferstan. San na yu advies go miti a voorzitter, go miti a vergadering, mi yere wan vergadering mus kon ete. San na yu advies go miti a voorzitter, go miti a vergadering? Kande a man kan teki den punten dati direct, ben efu a man luku a live. Ya, dus a sani san a man mus du, na den sani san, den punten san wi abi, san wi nanga a man mus hali aan, na den punten dati a man mus suku fu paki keihard aan. Want unu tapu a strati, na unu kan taki nanga den sma, unu kan tyari den sma kon tot rust. Yu sabi toch, winsi wan sani no man du tide, tamara a o du. A no tide wan sani mus du tide, na leki fa Kepi ben taki en kba, wiri fadon tide, a no tide a e pori. Yu sabi toch, a e tan omeni mun, omeni yari fosi a o bigin e pori. Luku pe a de, na ondro watra, ma toch a man no e pori ete. Yu sabi san mi e taki toch. Dus a systeem, wi o meki moiti. A no kon bribrap, leki te wan bere e gro. A bere no man gro tide taki, ei, na tide tide a beibi e kon. Yu sabi san mi e taki toch, a bere abi fu gro wan mun, tu mun, dri mun. Yu sabi toch, te a kon doro, a o si taki Gado taki, ei, a mus kon now, a lepi, dan a man e kon. Yu sabi toch, dus mankement o kon, a sma na voorzichtig nomo taki, ei, wan sani no mus teki nanga a sma taki, ei, wan tackle mus kon. Yu sabi, ma meki den sma hori pasensi yere, a o go. Yu sabi toch, wi o meki moiti, yu sabi toch, na moiti wi o meki. A no nanga mofo wi o meki moiti. Yu sabi toch, ma nanga Gado wani, dan wi o suku fu tyari en waka. Dus ma ini den birti, winti wai pon buiten lontu, den no frede, a wroko o poti go doro. A wroko o poti, a wroko o poti, yu sabi. Dus a sani na dati, na business, a dati wi e go gi, yu sabi. San mi o sei, wi o sterk, yu sabi, unu wan no man du en, wi abi sma fu snapu a wi baka fu du en, yu sabi. Ma wi o meki moiti fu du en. Yu sabi, wi o meki moiti fu du en. Wi e big up a heri kondre, winsi pe wi de, yu sabi, wi e gi odi ala sei, yu sabi, winsi suma na yu, yu sabi san mi e taki toch. No tan sidon taki ai, a no e go, a no e go. Opo meki moiti, opo du wan sani, opo creëer, opo meki moiti, yu sabi, creëer, yu sabi toch, efu wan wroko no de, aksi buurman san de fu go du, wan job, wan business, wan optie, yu sabi toch, na ogri nomo unu mus go du, yu sabi san mi e taki toch. Want dati unu no man poti a fesi, no wan sma no e wiki dan a o de nanga wan denki taki a o go du ogri. Son leisi wel a ogri e du, a ogri e psa, ma na toeval. Na leki fa den man e taki en, na gelegenheid. Yu sabi san mi e taki toch, brada. Ma a no ala ten na wan gelegenheid tu. Wan wroko na wan gelegenheid tu, wan job na wan gelegenheid, leki fa wi e hosel tu na gelegenheid. Yu sabi, a no e go, ma wi e tan pusu en. Ma te un abi, a no unu wawan e nyan. Yu sabi, leki fa mi de dya, a no mi wawan e nyan. Mi nanga den brada fu mi e nyan. A so den man abi, a so mi nanga den man e nyan tu. Yu sabi san mi e taki toch, vrouwtje de, den pikin de, ala sma mus nyan, yu sabi. Famiri de dape, omu, tante, wan sma o kon e taki, o fa mi no abi wan 10 golu gi mi, no abi wan 100 golu gi mi. A man de fika gi a sma, winsi a yu nicht, winsi a yu brada. Yu sabi, tamara fika yu feni en baka. Dus tapu a strati, wi e meki moiti, wi e begi Gado ala dei, na Gado a fesi, yu sabi. Dus odi ala sei. Na dati na mi mening. Yu sabi toch. Nee, dan hebben we dat gehoord, kijkers van Kulturu TV. Un mu taki nanga tu fu den hosselman, den man tapu a strati. Den boi de dya ala dei, den boi e suku a moni. En ja, we hebben het, u heeft het gehoord. Ala den boi san e du a ogri ook tu. Yu sabi, stop du a ogri, go suku, creëer wan sani, leki fa den boi taki. Omrad, du wan sani, yu no kan sidon sidon heri dei, of yu e denki fu grabu wan sma, tan grabu wan sma keti. Nee, un go wroko, un suku fu du wan sani. Omrad geef aan kba, ma regering no wani saka a koers volgens Omrad. Toch, dati na a man mening. U heeft het gehoord, kijkers van Kulturu TV. En hij zit in de commissie werkgroep Winti Wai Pon Buiten, presidentiële werkgroep. Ja, er komt een vergadering nog om de andere punten te bespreken. We volgen het op de voet. Geen paniek nodig, de buurtbewoners daar. De heren zijn actief en ze houden, ja, de vinger op de pols. Dit was Belfort voor Kulturu TV. Ik dank u voor uw aandacht. Dit was het voor vandaag. We zijn morgen weer terug met enkele live uitzendingen. Nogmaals, dank voor uw aandacht. Ciao, ciao.